Bueno, estamos probando acá un Flügelgessen. Mirá lo que es esto. Es un espectáculo, chicos. La verdad que muy bueno. Acá el maestro nos está dejando probarlo. Tiene mucho cuerpo. Ahora afuera está tocando una banda y se escucha eso de fondo, pero el instrumento tiene muchísimo cuerpo, suena muy bien. Lo soplás y responde inmediatamente. Pareciera que fue fabricado la semana pasada. muy bueno. La verdad que evidentemente es un modelo profesional de Gessen. Acá no dice el modelo, pero... Caravelle. Gessen Caravelle. Gessen Caravelle. Caravelle. Impresionante, impresionante.